Twabaye aba losers. By the way, beef and beef ladies amafaranga menshi. Izo baraje. Abantu barava bagatsinke baje baba Tanzania basaga no hajya kaze. Abantu bakomera amashi y'abashikira ati y'uminde kulabo nilisha tukoze kubera basanga hari sifa kwa yashimwe bari wa. Only support each other. Between each other. Nicho kino mbona yumutubwirako. And in you, hagati wa journalist, you talk about journalist baza umwuga in this barakemeye teaching ya coaching ya ni mufisi kimubaruta coach them udashaka kumva mureke. Nibaza yuko ico gikwiye narigeze kuri Jackson bifu yanyu nibaza yuko ichita they are so organized, they create issue kunyu habani mkoko haba mwitiko haba melodies nibindi there is something if you say originality ahakoro kubili libo yose sose ushimira ati this is what why you want to put the one nije abantu bavuga ko tuzimira abanyarwanda you can't and sisters you can't work hard love your people you need love mukunda each other ingufu bafise zavuye mu rukundo bakoresha zavuye ku amashuri twicara tukiga so abatanzania twaje abanyarwanda ibintu byagenze bikazo nakutana na beto sayirindo z'abanyamahanga zose kandi they did it ku neza yabo kandi barabikoze neza ahubwo bakuye amashi kuko resulta après 10 ans ngiyi basi no musu nyakatagara no Nigeria nikinjira kuko era presentation mu Rwanda no Tanzania yarashize kuri and now uravye audience concert zabo na Nigeria but here audience ya concert zacu ni wona kandi você sikibazo parce que ichikoreye utuza kukiro so page Tanzania Diamond Platnumz aza achie miyara c'était la même année naji nasoye inkuru kuri haheze hameza 3 asomye pagala ndabecha yuko mashirika natanga sponsor kome kuenda mashirika natanga sponsor kome nuko sapata gachira fise ariko usabye mu Rwanda waha cyo mu Kenya cyangende afisa gachiro ngaha kurusha wowe n'ikuru kubera ariko wowe n'igihugu nta gachiro fise umwene bari nasoye indirimbo uvuga ko ari nkebe uvuga ko ari nkato wanga kuyikuza ataguhaye akantu ugenda bavuga ati aure gusana ni fake urafukoresha page yawe kubira ko report negative only every day negative na chiza bigeze kuvuga ko muri wamusanze mu cyumba ryane abantu barabona geto yiwe nta kira vize ya kuri bifa wewe muri geto yiwe ntabwo ifata neza ubuzima ni urakunda musike uramuriha afise agatanda kamake dirisha bijyamo si sawa wishije hanze wikoze mu rugo the end of the day iyo umunsi mwebwe abajournaliste muzota gaciro muzogata umunsi nataya gaciro murakoze nikoresha umwanya Mr. Tugesho akora ikinyamakuru koresha umwanya media ego reka manze nshimire cyane umwana w'igihugu Sadbi intambwe ageze ko ntawe reka gushima
mu cyubahiro cyacu nasaba ko tumukomera amashi kuko twibutse iyo twavuye yageze heza cyane murakoze cyane hama utubazo nari nshaka kubaza ntidukeyi cyane ariko ndatunyarutsa kugira bigende neza ndashaka kubaza kuri bacu baje kutubonera akagohe dushaka tugire icyo duterereye gatoyi ku kintu cyatuzindukanye no munsi ushaka kuri no saha hari ikintu cyitwa listen party igiteramo kiri VIP cyane kiza kubera muri iki kibanza nyene mu masaha yitereye ijoro gatoyi kiteramo kitakunze kugaragara cyane nga mu Burundi ibiteramo biri VIP cyane amafaranga ari menshi cyane ego ikintu je nashaka kubaza kuri iyo point nashaka kubaza kuri ba bantu Sabina Empire Avenue bafashe barabiye kuki kugira bategura listen party concert VIP cyane mu gihe hari hahari iminsi hari ibiteramo biri simple cyane by'amafaranga make cyane bo bafatiye kuki kugira bategura igiteramo kiri high level nk'icyo kiza kuba uno munsi ngaha ikindi kintu cyakubaza Hello Africa ivuze iki hanini ku Barundi yashikirijwe ndetse no kuri Sabinye wenyene mwene Hello Africa murakoze cyane Baramukije bakeye bakorera mwese na twitabye tugira ko tubashimira kuba mwashoboye kubashika wampaye ijambo ariko ahanini igikorwa kiri ngaho umuntu wese arakizi tukaba twazanywe ngaha twese n'igikorwa cyitwa Hello Africa Listening Party ari igikorwa kivuye bya mucama cya album yanjye ya gatatu ariyo album iri very well promoted ku rwego mpuzamakungu ugiye kuraba ibiyigize content zose zirimo rero ndi ngaha kugira ngo tuvugane kuri byinshi bisanzwe n'ibidasanzwe biri mu muziki wacu azwi jemoranga mkakondi ntari ngaha nka Sat-B ko mutari ngaha nk'abajournalist ahubwo turi ngaha nk'abantu bafise vision bashaka bafise urugo bategerezwa kubaka gukubura gusukura byose bisigura yuko akaryo keza kukuba buri muntu wese afise icyo ashikiriza yaba kuri album yacu cyane yaba ku muziki wacu muri rusange muri iki gihe navuga yuko ibintu bitoroshye cyane kubyerekeye igena umuziki ugaburira abantu buri muntu wese kuri sektori yiwe tuvuze sektori zidasanzwe z'umuziki yaba media abajournaliste basanzwe abazigize aba-youtubers aba-technicien baplayinga songs ku ma-radio aba-DJs ndetse n'abandi b'amavideo audiovisuel audio production producers n'abandi bose bagize iyi music industry system ndibuza yuko twogera kuri kimwe muri iyi nshinga kuri Hello Africa cyangwa we debate about music yacu ayo kiraja ko twibona imyaka iza itatu iri imbere ko twibona uno munsi
nibaza yuko bidashimisha benshi cyane bishimisha. Sinzi yuko mbere ya byose babwira ko twiga bashaka kuvuga. It's okay. Hello Africa, le troisième album, SLB. Donc, the way we're going to share. To be brothers or sisters, back to the industry, kuko industry inatwara twese, itwara media, iraba managers, iraba in general aba artists bose bari muri sector y'iwacu. Deba y'uno munsi yari comment on va exporter l'industrie iwacu à l'étranger. Pourquoi selon n'ibindi bihugu ubona like Nigeria, hose Ghana, everywhere, aba artists abantu bari muri industry yabo cyane côté monti turimo culturel, ukuntu bariko baraza DJs, musicians, abastar bakinyi b'amafilme bakaza. And now the question, how natwe dushobora kuexporta talent iwacu bakaja hanze gufata amahera y'agaciro. Mpamvu nafise question cyangwa solution cyangwa idea kuri ico dushaka kukidebatinga. Because nshaka kumuha na DJ Jackson nawe afise ijambo ryo kuvuga. Babaye ikaze naje ndabaye ikaze muri kiyago tugiye gukora. Ntangura ahubwo ndabasaba n'imbabazi kuko rendez-vous tuba twabahaye ya 10h ntitwashoboye kubibahiriza kubera ibintu biri muri iki gihugu twese turabizi bikunda kugorana. Iyo tuvuze business to business, ukuntu dutanga amaserivisi ngaha mu Burundi kugira ngo murabizi na twebwe byatubayeho uno munsi kugira ngo nimuza kuducira inkoni ndende. Uno munsi rero nk'uko bavyintroduire Safi Kent P, turi ngaha kugira ngo tuvuge Hello Africa, album ya gatatu ya Safi. Iyo dukora za brand duhora tugerageza gutanga message, gusa umuntu abonye ijambo akumva akagerageza gutegera icyo umuntu yashatse kuvuga. Safi kuba yavuze Hello Africa ngira ngo ni ikintu umuntu ashobora kumvamo insiguro ikomeye cyane, kandi ibaza ko uno munsi tuzagira chance yo kuvyinjiramo mu mizi tubiyage cyane cyane ni weekend twajeje kuri introducer ni gute industry y'Uburundi yobaho by'ukuri igashinga imizi igashobora no gukorana n'izindi industry itikengereye idafise ipfuno idafise complex iri kuri meme level n'izindi. Murakoze. Bienvenue encore. Murakoze. Nikoresha umwanya Mr. Tugesho akora ikinyamakuru koresha umwanya media. Reka manze nshimire cyane umwana w'igihugu Safi intambwe ageze ko ntawe reka gushima
mu cyubahiro cyacu nasaba ko tumukomera amashi kuko twibutse iyo twavuye niyageze ni heza cyane murakoze cyane hama utubazo nari nshaka kubaza dukeyi cyane ariko ndatunyarutsa kugira bigende neza ndashaka kubaza kuri bacu baje kutuvunira akagohe dushaka tugire icyo duterereye gatoyi ku kintu cyatuzindukanye no munsi ushaka kuri no saha hari ikintu cyitwa listen party igiteramo kiri VIP cyane kiza kubera muri iki kibanza nyene mu masaha yitereye ijoro gatoyi kiteramo kitakunze kugaragara cyane nga mu Burundi ibiteramo biri VIP cyane amafaranga ari menshi cyane ego ikintu je nashaka kubaza kuri iyo point nashaka kubaza kuri ba bantu Sabina Empire Avenue bafashe barabiye kuki kugira bategura listen party concert VIP cyane mu gihe hari hahari iminsi hari ibiteramo biri simple cyane by'amafaranga make cyane bo bafatiye kuki kugira bategura igiteramo kiri high level nk'icyo kiza kuba uno munsi ngaha ikindi kintu cyakubaza Hello Africa ivuze iki hanini ku Barundi yashikirijwe ndetse no kuri Sabinye wenyene mwene Hello Africa murakoze cyane icambere na mbere benshi bagenzi bantanze gufata ijambo babisiguye ndetse bundira banashimira Sabi mu kigoro ariko arakora mu guteza imbere umuziki ndetse aho mbona neza ko aherutse no gushyira hanze album ariko kandi sinobavuye album reka turebe kuri deba yacu kino kintu ikintu cyiza Sabi na management yiwe yose bateguye kubanditsi n'abamenyesha makuru kuko n'ubwa mbere kibaye aho tuba muri conference de presse akavuga amadeba ndetse umumenyesha makuru akagira icyo ashikirije bivanye n'icumwe n'igihugu aba yamurungitse gukora genererano y'uwanje nka Landry promoter nk'ubantu bahagufa umuziki w'Uburundi twagumatwiye dusubira inyuma gatoya ndabibutse Sabi mu myaka ingahe iheze ni Sabi yabaye mu gihugu cy'u Rwanda Sabi yabaye mu gihugu cy'u Rwanda yongera ahakorera ibiteramo bitandukanye yongera akora amakolabo atandukanye turabona amakolabo bakoranye na Urban Boys n'abandi Soka Boys hariya arakora amakolabo n'abaririmbyi benshi cyane ba Brewston nibuka neza ba Davis D Sabi yarakoranye nabo aho usanga aririmbye n'umwanya i Kigali bahagaze neza iyo myaka twarabona neza yuko umuziki wacu uri kuratera imbere kubera ko baririmbyi bose bo bari ibihugu byose bari barimo barakora ibiteramo Sabi twabumva ngo yakoze igiteramo Nyamirambo agatora abadanseri biwe basiga team Satura Dance bakaja gutamba bakaja mu Rwanda gukora akazi ukumva Sabi ngo afise igiteramo ngaho ukumva Sabi ngo afise igiteramo ngaho ariko uyu munsi siko biri gushika uyu munsi umuririmbyi Sabi umwe bari ibintu gusa bakomeye ikijanye no gusohoka igihugu kuja muri ivyo bihugu yahoze akoreramo kandi byinshi bitandukanye n'ibikibaho rero ubwanje birambabaza cyane kubona umuririmbyi nka Sabi kandi tuzi neza ko umuririmbyi akomeye Burundi bufise kandi bwishimira ndanakwibutsa yuko no muririmbyi wa mbere yabonetse mu igano rya Afrima ahora muri bihangange by'umuziki ariko bikanka yuko Sabi asubira gukora no guserukira igihugu mu bihugu yahoze ajamwo ndetse akakora amateka menshi ati biva kuki ni ikintu cyerekana neza yuko Abarundi canke abantu bakunda umuziki batariko barafata neza abaririmbyi babo kuko umuririmbyi yafashwe neza canke umuririmbyi iyo ibikorwa vyiwe biriko bitera bija imbere tubibonera no mu bikorwa gusohoka igihugu kuzana amakolabo international n'ibindi byinshi rero ku bwanje iki kibazo ikintu ndakivuze ku mvo z'uko Sabi ari mu rugamba ari mu bantu batanguye urugamba rwo kwiha agaciro no kuronda agaciro ko mu Burundi
n'umunyamuzika ndetse buri muntu wese kuri utwiwe kuko turiko turabona ibiteramo bitandukanye by'abaririmbyi bavuye muri icyo gihugu kibanyi cy'u Rwanda baza gukora ibiteramo bitandukanye kandi muri ibyo biteramo abo baririmbyi tuzi neza ko bakoze amahiti cyangwa bakoze amateka muri ibyo bihugu byabo nyine byabo bakoraza ngaha ntibahamagarwa n'uteguye igiteramo yikora ku baririmbyi aba baririmbyi tubona bakiri bato eske tukibaza mbega abaririmbyi bacu bakuze barugariye imipaka cyangwa nta bikorwa bafise byotuma nabone baja kwataka muri birya bihugu cyahi icyo kintu rero kigomba kizana intambanyi hirya n'ino bakunda umuziki w'Uburundi ndetse n'abenegihugu kuko nta muntu abaririmbyi ntabatangonze ari mu gihugu atamuririmbyi n'umwe mu Burundi n'abarari ntara gukora eske mu Burundi eske mu kuri produit abaririmbyi abarundi batanga ho byifashe gute bimeze gute cyo ni cyane icya kabiri turamutse kumva umuririmbyi mvuze umuririmbyi kano kanya nkaba ndi kumwe n'umuririmbyi nibaza neza kuze mu bice biraba abaririmbyi hari umuririmbyi ariho kuzana amakolabo ayakuye aho hirya mu Rwanda reka ndagire ko ndamuvuga n'izina bikiri banga ko ni ibintu twakoranye mu biganiro maze ibisi ndiko ndakora ni Alvin Smith yaranahiye ararengwa yuko atandirimbo yiwe izosubira gukorwa n'umuhinyanyuzi wo ngaha ngo kumva zuko umuziki abaririmbyi bo ngaha bariko barakora ata quality ufise nk'uwo hakurya muri ivyo bihugu bagenda mukondera amakolabo yongera anashikiriza yuko atakolabo nimwe azosubira gukora ngaha kumva zuko abantu bakunda umuziki cyangwa gukurikirana umuziki batamushikira nk'uko bikwiye nawe ngo heze yinjize wa muziki nk'uko Vivansa bivuze ya industry nayo heze imwinjiriza kanoti ariko bakumva yuko ashotse igihugu akumva ko ariho yinjiza donc ari agira cyaronse biciye ku platform icyo kintu rero kiza kugorana gute bwana Sabbi kiza kugorana mu gihe umuririmbyi mugenzi wawe muri mu rugendo rumwe rwo guharanira agateka k'umuziki mu Burundi ashobora kuvuga yuko mu Burundi ata quality abayinyuze bo muri ata quality baha umuziki baha abaririmbyi b'Abarundi aho nyine cyane bibaza ikibazo nimba umuririmbyi mugenzi wawe mvuze yuko abahinyanyuzi bo ngaha ata quality batanga ku muziki hama tukaba tubona Sabbi adasohoka ibihugu ngo agende mu gukora ibiki ariko twarumvise ko Sabbi ari indirimbo hariya bakazikora ariko n'izindi zikorerwa ngaha nyinshi mbega wa muririmbyi ufise nk'icitegererezo wa muririmbyi ufise nk'igihangange mu muziki bizava bikura yuko duserukira neza mu gihe abaririmbyi babandanya bacidoga yuko abahinyanyuzi bo ngaha ata quality nziza bariko baratanga ku muziki jewe sindi umunyamuziki ariko icyo kintu Sabbi tubaza kucigira hamwe turabe twumve nabo icyo ashikirije icya gatatu Sabbi uretse kumenyesha yuko atari miliyoni 10 utazohaguruka mu kiganiro nakoranye na Big Fizzo ku munsi w'ejo nawe arambwira ati jewe Sabbi ndamushigikiye meme na jewe atari miliyoni 50 sinzohaguruka nzofuma nk'urugamba Sabbi yaratangije ati tuzofuma tuvyikorera twikorera ibiteramo na Big Fizzo ati tuzofuma ndavyikorera ariko jewe mbone ntawe agaciro ariko kandi ese agaciro ako gaciro kazova mu gihe abaririmbyi bagenzi banyu babandanya bemeza neza yuko abahinyanyuzi mukorera ko imiziki bataba quality ikwiye ngo muje ku rwego mpuzamakungu Big Fizzo yarongera aravuga ati mbega urazi ntajya Sabbi yoza tugahamagara Sabbi tugahamagara nde twese hamwe abaririmbyi tugikora ibiteramo maze amafaranga twinjiza abo bagarutse kuba bategura ibiteramo abantu bategura ibiteramo hari ukuntu bo bashyira business imbere reka simbere nabo gukurikirana bashize u Rwanda imbere uwo ntarimo bashize u Rwanda imbere umaze gushyira u Rwanda imbere muri ivyo umunyarwanda donc aba mu Rwanda bashize u Rwanda imbere twebwe eske ntaho wacu mu Burundi twashize iki imbere twashize inda zacu imbere nta muziki twashize imbere kuya dushyira umuziki imbere uteye iyo dushira umurundi imbere
ibikorwa bikorwa n'umuririmbyi w'umurundi tuba tubishyigikiye. Mbega nka Satbi nk'umwana akaragwa mu rugamba niki kintu ko murakora kugira ngo twumvishe yuko amaproje muri ko murakora umuziki wanyu ushobora kugeza ubundi ahandi hantu kugira umurundi yumve ko ateza kumushyigikira, kuko abarinzi bagenzi rero bakora cy'intege mu Burundi, kuko umurundi nazo yenda gushyigikira Satbi wenyine mu gihe ubundi muri ibi byariya ariko aratana izindi deba zitemeranya na Satbi. Rero giye kubwaje ndifuza ko bo bikanguro muhere ku baririmbyi mukatwumvisha neza twebwe abenegihugu, mukatwumvisha neza kugira umuziki wanyu ushobora gusohoka n'ibyo kuko murakora kugira umuziki wanyu ushobora gusohoka mu gihe bamwe bemeranya navyo nabo abandi bakabihakana. Murakoze. They are so organized. They create issue kunyuko havamo ibikoko haba mu bidiko haba melodies n'ibindi. There is something ifise originality ahakora ku ndirimbo yose isohotse ushimira ati this is what why you want to put the one nijye abantu bakoma bavuga tuzimira abanyarwanda you can't, brothers and sisters, you can't. Work hard, love your people. We need love each other. Ingufu bafise zavuye mu rukundo bakoresha, zavuye ku amashuri twicara tukiga. So abatanzania twaje abanyarwanda ibintu byagenze ibibazo bakutana na bepusa y'indirimbo z'abanyamahanga zose, kandi they did it ku neza yabo kandi barabikoze neza, ahubwo bakuye amashi kuko resulta après 10 ans ngiyi parce que umunsi unyarwanda no mu Nigeria niyo yarinjira kuko era presentation mu Rwanda no Tanzania yarashize kuri, and now uravye audience concert zabo na Nigeria, but here audience na concert zacu ni bona kandi si kibazo parce que ichukoreye ituza kukiroro. So page Tanzania Diamond Platnumz aza aciye miyarara, c'était la même année nanje nasohoye inkuru y'ukuri haheze nk'amezi 3-4 asohoye Mpangana ndabesha. They have a big country, bafise igihugu kinini gifise 46-43 million companies. Nta myaka ya stop intambara nigeze bagira, because jewe niye gusa niki bateye imbere kuko ndakubwira ati deal with this narahobahovye ndaguruka ndagaruka ndaba fresh 2015 ndasubira kandi kwiyubaka 2017 rero natanguye kuriba kuri show Emilio. Plus 6 years, 7 years ya carrière. D'où cette population est uneducated. Uhereye kuri producer, journalists, artists, n'abandi. It's very uneducated. No kuvuga nta na kimwe nari nzi ku gaciro kanje, nta na kimwe umuproducer yari azi ku gaciro. Okay. Tanzania Diamond aje azana na speed idasanzwe. Alors on va vous dire il a fait collaborer avec Diamond, monsieur le grand. Ouais, ça c'est vrai. Il collabore avec la Facha pour expandir là. Bah, s'il a payé $40,000 nous Yamaka. Non, c'est à peu près ça, $20,000. Mira, roda, projet, yo kura sa $20,000. Na utiwa yo kura sa $20,000. Mira,
aho dramatiyo kura $7 million muri iki gihugu with industry iri down because of what? Itububatse turajagaye nuriva baramugaragaza abainvestisseur baramufasha baramuinvestisa aza afise mind so smart ni ukuvuga yuko uri sharp uraprefera erreur urayumvira erreur avaye kuyinjiramo okay uraheba something kibikomeye kubera yuko ufise ikintu ushaka gikomeye kurusha ni sacrifice ivuduza and the pain kwani yuki economically hejuru uramufasha darot asiga kwa kuna nasatuta mapave 2014 asakuwa yuriye hariyo Nigeria everywhere and here nsigara ndatamba na bene wacu kwa konvenka yuko indirimbo zora nziza and bene wacu kuvuga ati si nziza yatanga nziza kurushiyo iyo n'urukato sohoye nonova prayer sohoye iyo n'urukato namudia sohoye iyo n'urukato naka sohoye iyo n'urukato investor urabibona abantu ba Facebook baraba hose bacha batubara tumanura agaciro tubamanuka down even big artists gaha bagiye imbere kuvuga ati indirimbo z'abandi tubirikato bafise audience yabo birabibona bamwe baratrustinga ko baririmba inkebe bandi baririmba inkebe agaciro karabura baba twamamaza dushira hejuru baca baronka isoko Diamond rero tugarutse yaje ashira ko valeur puisque Human Nature yabikoze muziki wake ushobora ala hauteur n'umuntu ni yateguje muziki muri Tanzania shuri yasanze baramwakiye ariko arahamya yafashe arabishira hejuru cyane ubona ko ari Diamond ariko nyuma yiwe there is a big team plus de 100 personnes aba investor Texas ndetse mujya kwambikira hatu muri video timu so nataka bimuri bitatu bimuri kaida suya yo ubundi butandukanye bagira kukigoze bakukiye bavuze batumya amahanga hanze yashira ya ikori muri Amerika gishike muri gutegura ibishaka twabwa bikitira mu by'abaribiki okay companies zirabyumva zashira amafaranga abantu batarakunda byabo avuze ko Uganda Rwanda University y'ubwenge bwinshi bishobora kushira ibintu byabo neza barabakira abana ba muri Boston na Boston mu bya December okay so easy and Tanzania Diamond yaje is Max Rockhard and zara convenka inamashika mateka zaho convenka niwe birakunda baraha icyo bashaka bakunda ubuzima azana n'abantu bari ariko tubona bari bandi wagodeye babaye benshi abo n'abaje hafi yiwe bari n'abandi bamurambiye barabakuru kuri ivyo yakoze sasa twebwe onanewe turiye muri team rock turiye muri organization ushobora gukora ikintu n'umuntu mu gishobore bikunda abajournaliste usaba yuko bishara hamwe kandi boss baraza tureba bakagira ikintu kimwe bafundika kitabayeho nta mwabinjira yuko amashyirahamwe agatanga sponsor komeye ko
nubwo abashaka badavuga siporo bikomeye no gusa dufata agaciro afise ariko usabye mu Rwanda wahawe cyangwa mu Kenya cyangwa indi afise agaciro baha kurusha wowe mwene gihugu kubera ariko wowe mwene gihugu nta gaciro ufise umwene wawe nasohoye indirimbo uvuga ko ari intebe uvuga ko ari inkato wanga kuyivuza ataguhaye akantu ugenda bavuga ati awe gusa ni fake urafukoresha page yawe kugira ngo uponde gusa negative only every day negative nta cyiza bigeze kuvuga ku muririmbyi wamusanze mu cyumba aryamye abantu barabona geto yiwe nta gaciro afise yaguriye bifa kubera muri geto yiwe ntabwo ari gufata neza ubuzima ntiburakunda umuziki nturamuriha afise agatanda ka make afise idirisha imiryango si sawa wishyize hanze wikoze mu nda the end of the day iyo umunsi mwebwe abajournaliste muzota agaciro muzogata umunsi nataye agaciro namwe muzogata ndabeje bimeze uko abantu bize ibyo biga ariko no mu buzima busanzwe buriho isi irakwigisha utabuza igihugu kugira ku ishuri ariko nzokugwa mpamvu ntegura ibyanjye sinigeze n'akamuri y'ubuhanzaza ahubwo nashaka ko tugira agaciro kamwe wanashima cyangwa igingiri akamusura ko mu gihugu cyanjye ntabikora kuko ntabikora ntabwo akazi ku bantu benshi bakoze amavideos n'ibindi n'ibifite mu gihugu kubw'ibyo rero bavuze ko batazonka ejeporo ati ntibazokora shapi ntibazonka bizogorana sponsor nihe ku rundi ruhande afise rezo afise rezo but iyo rezo yose ndayigira kuko rero dushaka kubaka sinkeneye ngo kubona retour y'iki kintu iyo decision uno munsi jewe ntayibonye aba future generation zizobibona and ibyo muri uno munsi ibyo dukora nta bantu babibona uno munsi bazobikoresha imbona turwana zo tutatsinze zo tutatotsinda nabo bazozitsinda kandi kubera ko uburundi ari ubwacu twaruhawe n'imana tuzotegerezwa gutsinda kuri urugamba twatangije tuzotsinda n'ingorwa dufite kubera turi imicucu abantu benshi bamiliyoni tabizi abantu benshi bajya kuduga kuri iyi sisa bakiri ku muryango ku mugongo wabo yaba abajournaliste abantu benshi bajya kuri iyi sisa bakiri ku mugongo w'abajournaliste kubera iki kubera ibyasha bidatunganije neza leta ntabwo ntifise aho yobenera kugira ngo dusapotinge paske leta ntisapotinga satike wonyine ngo uri kumubaka leta ni umuvyeyi w'abana babe n'igihugu bose iteza gusapotinga abantu bagiye hamwe bagakora ikintu kimwe cyumvikana gifitiye inyungu apana umuntu ari abantu benshi icyo nicyo kibazo nta munsi n'umwe leta izodufasha cyangwa nta na rimwe leta izodufasha mu gihe turi ipapi umuntu wese ari gute yiwe so mshangazi ibibazo kama navyishu na hii Jackson Koze safi bana mnakatoa ya losers by the way beef ya ndio mnabifiza zaidi za mafaranga mengi ndio mbarozo abantu barava wakati mkeo aje baba Tanzania basanga ndio haja kazi abantu bakomera amashi y'amushikira ati yuminde kulabo kubilisha kuzikoze kubera basanga hari sifa kubera yashinzwe bari wa only
each other. Between each other. Nicho kino. Mbona yuko twogirako. And in you, hagati y'abajournaliste, you talk about journalists baza umwuga in this. Barakeneye teaching yawe, coaching yawe, niba ufise ikintu baruta, coach them. Udashaka kumva mureke. Nibaza yuko ico gikwiye narigeze kuri Jackson bifu yanyu nibaza yuko ikitanga singombwa warishe munaka nakabiri bagira muri vuba. Akadashaka kubita ingoma kuri album yanje ikasohoka hanze y'igihugu kure baba n'ivyo bakaza bawutonde. Okay? Aba ndagushimiye ko washimye kubirekeye guhura kw'abaririmbyi foto twogora n'ibyo ndakora bien sûr que neza kubikora nateganya kubikora inama abayindi bagenda ariko sinabwo bagenda parce que ça va pour les gens de muri guerre tuzoja hamwe n'abantu bari très influents gano ndagusabye gushoboka ngo ni benshi bakora pasi twa de centre no n'abantu benshi baje basinamara turarasi dushobora gukoranya n'abandi bafise parce que igihe ushobora kubona muri iyi ugasanga muri iyi nawe nyene ntazi ibintu arimo malgré tout c'est muri iyi kibiki banyagire batabora imagination difficile bovu batoya banje vuba tuzoshira hamwe hama tugerageze twumvikane kandi ntibavuga ko ari bazorukira cyane parce que when you get a hit uraje afise hit afise kuvuga ati ndakeneye icyo bakaze kuko abantu baba bakeneye kubona uri tresha sokara kwa sasa ariko wibuke yuko music ino munsi dikiriya yindi yaje twatango twaje turi indirimbo nziza z'imyaka okay today ari byaje is music since kuyumva bidasaba ubuhinga bwinshi ku buryo umuntu wese ashobora gukora umuziki mwiza ukavuga kuri radiyo ariko ikaba myinshi ko idasaba ubuhinga abantu bakagenda bakora bakora depute duzuit gashobora bose maze kubona generasiyo zibiri kandi ndafise amafaranga ko miyizi z'ubu zigenda zitogenda abo bituka baleje bakaba bakora bubatse izina igihe umuziki wari ugifise akanovera n'abantu barumviriza ntibari bwononeka kuko abantu n'abantu benshi bisi bononeka bivuye na systems batumize muri commercial cyane industry cyane biririmbire barakukiye urutwira muri beats n'ikindi club kiri banga bamba some people here baririmba indirimbo gukora club ntibakiririmba indirimbo club nizingahe zine zitanu gusa ariko bakiririmba indirimbo zishira abantu bose muri ibyo arahitinga hano mu gisagara ubwo batamuzi tugiye kuri secteur productif production umuntu ashyira muri muti goyaza so indirimbo yasohoye hit muri ibyo nazo bagikora kandi maka agawombe hit 3 mois 4 mois zigashika ata production imiziki y'ubundi wabuze kugerageza ubwinshi bw'umuziki w'abanyamahanga icyo twabishwe umuziki w'abanyamahanga imiziki yawe myinshi ngaha agahe duproduce nakora dufise urumwuga wo kugasigiriza gukora hit hafi gukora umuziki mwiza nishobora producer buri kare buri munsi mugihe wewe uruharura gusa ngo nzosora hit but you need to produce good music ama hit yo izikora icyo bisigura bisigura ko abaririmbyi bakeneye gukora indirimbo nyinshi za quality apana hit kuko bize hit bashobora gukora indirimbo esprit wowe niba wabagera usubira nasubira ibikazi ngashaka ama video ngashaka byose yamara ugiye gusura basandasi ugasubira nisaba yuko mugere ku radio muhimu nzara yuko gusura indirimbo nziza apana hit kuko hit iriko ikindi
Tanzania serious muziki yako niya muziki barumva bafise mu rwego cumi iriho peace ahari sizikora kubona ndasubira hakurya kanya kundi yashaka gusoma kuri mustaqatu n'undi gaha ntiyasokeye kuri ariko n'umuntu papa abari bafise ubwoba abafana nibo bikoreko imbere y'abaririmbyi abaririmbyi basigaye batinya abafana kubi abaririmbyi basigaye batinya abafana kubera ko abafana barahindutse ntibakina abafana they need to be journalists kugira ahantu nabivuze bashaka kuba abaproducer abazamuramye mutazasteringa basasamuzi baribye crochet kumvune usanga washyizemo ubugenzuzi bwawe ubundi akashyiramo iwe investor aciye hajya akabibona akagenda mu Rwanda akabona abanyarwanda nice wow ishema mu gihugu cyacu gakiro wow acagenda kugaba ibintu no kuvuga kurabo esprit abamenyi no kuvuga ati mwebwe mutaza gukora indirimbo zanyu umuntu avuga ngo si hiti turi bikuraba do your things do your music produce kukwezi so video kukwezi so urabona after this music kandi mwishi cyari bijyanye byo so kigiye kutu Danyaruzo warabakuza ama